الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye ecarar namaz jamator sáte foribálla toufik diye de yián, alhamdulillah, beci boro niyamot Allah tabaraka wa taalar. Allah tabaraka wa taalattú hámica magi de hondilla, ya Allah, tuñí añáráre namaz foóila woktór mazé foribálla, jamator sáte fori faribálla tuñí añáráre hámica toufik do, ya Allah. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, zaré niki Allah tabaraka wa taalaye jamator namazoré foóila woktór mazé foribálla toufik di, foóila woktót foriyó faródde óile, jamator sáte foriyó faródde óile, yián beci boro niyamot. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goró. Ó báiyain ól, hoto manúic niyamot yiánottú mehrum, kessúye nize noforér, ar kessúye fori nofarér biyaramalla, ar hodún zagar mazé manúic góttu neiliyaré mosídor mazé aiyéré namaz fori nofarér. Onorá alhamdulillah, cúkkor mazé, cántir mazé, fárotor mazé, honó duk nái, honó aziyot nái, honó hol nái, honó fes nái. Toóu zodi jamator sáte namazoré foribálla buli nuaiyódde óile, toóu zodi añára jamator namaz adai goríbálla nuaiyídde óile, toóu zodi rasta fuçát aizar goidé óile, ó báiyain ól, añárar endilla manúic, e hálot wala manúic zodi oinno decór mazé foóñsile añára keén goríyum? Oinno decór mazé, ze decór mazé niki namazor októr mazé duan bon nogoré, ze októr mazé niki namazor októr mazé namazolla azan beci dure zafán gorí sóot diyaré di nofaré, ze októr mazé, ze zagar mazé niki bana azan node de, hámat mogarafún loiyaré nohó, namaz forer din maincé hoói nofaré. Ó báiyain ól, ar hodún zagat musolman kuwalai nofaré, musolmanor ebadot adai goríbálla buli mosídor mazé zai nofaré, forozor nomaz foribálla buli zai nofaré. Ó báiyain ól, añára hondilla cúkkor mazé así, hondilla niyamotor mazé así. Toóu zodi añárar fuain súain de namaz noforedde óile, mosídor kinare boóiyaré zodi aré hotá hoói hoói, hotá hoói hoói táki goi de óile, namazor októt namazoré adai nogoríyaré gof cof mari táizar goi de óile, ó báiyain ól, hálot hondilla? Zodi ó báiyain ól, ó murobbi ól, mosídor kinare boóiyaré nomaz noforér, mosídor kinare boóiyaré dhoóñr dhoóñr samma ól diyaré gana fúnedde óile, mosídor kinare boóiyaré nomaz foitto zadde manúic ínoré aziyot gorédde óile, ya ikhwani, hálot hondilla? Hétolla Allah tabaraka wa taalar niyamot yad goijjó hámica. Allah hétolla hoódde añáráre, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Niyamot gonito soódde óile goni kúl gorí nofaribá. Ó báiyain ól, ek zagar mazé, ek zobanar mazé Allah tabaraka wa taala ayat nazil goijjé de íba, aijja keén lager só ayat uwá. أولم يروا أنا أولم نمكن لهم حرما آمنا. Mokka Córif yián Allah hoódde hondilla banai di, aman. Arok zagat Allah tabaraka wa taala hoódde hondilla, Mokka Córif yiánor mazé aman. Dec, Mokkar dec yián aman. Bainama sarékultu ويتخطف الناس من حولهم. Hoto zagat hoto maincóre fúçai felar, hoto zagat hoto manúic fúçi zargói. Ikhwani, en Mokka Córifor mazé táiyore zodi Allah tabaraka wa taalare razi no gorídde óile, Allare razi gorí no faridde óile, hoóñtte fariyum? Aijja añárar doros, tofsiror doros. Allah tabaraka wa taalaye formadde, يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ikhwani, Allaye hoódde, ó imandar bonda ól, ó iman ainnó de bonda ól, Allaré biccác goijjé de bonda ól, nobiré mani zaiyó de bonda ól. لا تخونوا الله والرسول. Allar híyanot no goijjó, nobir híyanot no goijjó. Ó báiyain ól, híyanot óilde bicí boro cis. Duniya yiánor mazé híyanot hoóde yián bicí boro cis. Fulserat onora fúinno né, Fulserat hondilla? Fulserat onora hoói faro, hoódde belodhottún ora dar. Belodhottún ora dar hoiyé de manúic íbaye teluarottún ora dar hoói no fare. Belod yián engoille báñgi zagói. Teluarottún ora dar hoito ek cúndor óito. Tóile ehón belodhottún ora dar cúndor noór hotá, teluarottún ora dar. Sulottún ora fatol, náki sulottún ora añdár de. Tóile yá ikhwani, añárar ín agor gín emmikká ero, wakior mazé aiyé hon, raitottún ora añdár, sulottún ora fatol ín tók. Sóiyi añdár diyan, sóiyi fatol diyan, sóiyi dar diyan, walakin tuñí hoói faro né eçé aró ki ki asé. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde Fulserator cánor mazé, دحض مذلة. دحض مذلة mani ainar dhíkka teltilla. Tóile teltilla bana héndilla denen hoóde no, zeén niki mosjidot di hon halin loi félaili, teltilla de no, bolat asé tole, óne ó báiyain ól. Bolator mazé zodi honó giyé sabun maijjé de óile tuáñre duñitto hoilé duñri faribá né? Sabunor uore duñrile, duñriyaré zai faribá né? Duñre bañçiyaré zai faribá né? Uját hái no faribá, sossora no zaibá goi. Tóile hoóde دحض مذلة. Awwalan, teltilla. Dui lombor hondilla, kaanno sabun maijja fán. Tin lombor hondilla, ek dhákottu uñsol ekkána gorí arek dhákottu emmikká, yáni emmikká lamiba de. Yar baade aró hondilla, emmikká sailé lamani asé, dui háte laham emmikká saá zaibo. Tóile ki? Jahannam gotgothar. Oin urer, zolha urer, tuñí faraiyóre zor, hoto zon muúntu fori zargói de tuñí suke dekór. Baz maincé gari sola dita nadda hoóder, sodom ka maijjós, hoóde uite dhairek acanok formal mari félaiye, zai ki goijjé, aila mari diyóga, ki goittam? Ezzone sodom maijjé, ar ezzone mari di félaiye. Óne yá ikhwani, elan tuáñr muúntu házaro házaro manúic ól fori zargói de tuñí suke dekór. Tóile yar baade aró hondilla, hoódde عليها كلاليب. Kalalib mani gusso dhake den, cinkar. Keñça di eçé gusso dhaker. Dekó no ben, nahól. Hoódde hondilla, عليها كلاليب. Ek ultú yó marer, den dhákottu ban dháikka marer, ban dhákottu den dháikka marer. Zar thénor mazé gatí félaiye, tóile keén goijjé, taré félai di félaiye. عليها كلاليب. Aró hondilla, hoódde ek dhákottu amanot tiyari, etolla amanotor hotá ayat diyaré anilam di. Arek dhákottu silaye raham tiyari. Ze niki basi aái zargói forer, dóri félaiye, hábbai ramot uiththé, gusso zori zargói, toó hoódde ekkán farai faram né som. Hábbai dabbai gal sam ziri zargói, sinattú zori zargói, fiçóttu zori zargói, toó hábbai hábbai zargói, hoto zon uri zargói ítarer, toó bola zori uçér. Uçíyaré añçi añçi zai zai furaibar kinara aiccé. Amanote hoódde, "Ó Allah, ibá añár ducmon. Manúic ibá añár ducmon. Manúic ibáye misá hotá hoitó, manúic ibáye híyanot goritó, manúic ibáye surai goritó. Ó Allah, aziya hókkor din." قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Hókkor din aijja háñsar din. Ó Allah, íba misá. Ó Allah, íde misá, íde háin. Tóile Allaye hoibó de háine faraibálla honó cókti nái. Ehwani, ekzon dóro amanotdar asé, kessú faraiyóre zar, tobe ahérittu honnúa aiccé? Silaye rahim. Ó Allah, manúic íbaye cúddor báiyor loi no matito, bóinor loi aré no matito, maar loi no matito, bafor loi no matito, sásar loi matbul no accíl, moor loi matbul no accíl. Ó Allah, manúic íba loi sasato bái loi becá beci hoziya ól, manúic íba loi muúto bái loi becá beci hoziya ól. Ó Allah, rictadari hefazot no gorír, aijja hókkor din manúic íba keéngorí faraiyóre aiyér. Ó Allah, ítare rukí félo. Ó báiyain ól, añára beggúlun Fulserat farai fariyum ni? Dilore dile billah ekkana sual gorí sai na. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول. Ó imandar bonda ól, Allar híyanot no goijjó, Allar nobir híyanot no goijjó. Allar híyanot añí keéngorí goijjúm? Añí eggúa insán. Keéngorí Allar híyanot goijjúm? Nobi mori giyé de hon zobanat? Añí keéngorí aijja eto bosór ai baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor híyanot keéngorí goijjúm añí? وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Amanotor híyanot gorón, Allar nobir híyanot gorón, Allar híyanot gorón. Amanot híyanot gorón, Allar híyanot gorón. Ikhwani, ehón añára góre góre zodi ari kúlidde óile, híyanotor bói íba kúlidde óile, híyanotor doftor íba kúlidde óile, hoto bouwainde zamaiyaindor híyanot gorí félar. Hoto zamaiyainde bouwaindor híyanot gorí félar. Hoto báiyainde bóinaindor híyanot gorí félar. Hoto bóinainde báiyaindor híyanot gorí félar. Híyanotor bói íba kúlidde óile. Allah, Allar 99 nam, héçe bútore ekkán nam Allah Sittir, Allah sotor goré. Allaye zodi sotor no goríto, sotor yián zodi uçí zaitói, bacolla bóli rasta fuçá honó manúic áñçi no farito. Tóile ó báiyain ól, híyanot hoóde yián beci boro cis. Ó báiyain ól, dustó ahbab, añára fúañijja ekzonottú ki ek hamar mazé bezal ekkán asé, kessú ektelaf óile mottol, dhairek hotá yián añí lagai di, híyanot goijjí náki no gorí. Ó báiyain ól, añára cíyar gorí ham gorír, honó bezal óibar fúañti, ther beter óibar fúañti, añí ar dhilla ói giyói goi, híyanot goijjí náki no gorí. Ikhwani, híyanot. Endilla eggúa zobanat aái foóñssi goi de añára, zobana híbar mazé híyanot gorí zanon yián ki cabaci. E duniya catara. Zare mare ze hái fare. Héndilla zobanat aái giyói goi. Zeto híyanot gorí faijjí, eto añí number one, fantastic, añí añár dilla hone kiyé nái. Kiyólla? Catara. Ó bái, híyanot noni, hoódde a cék, tuáñra hon duniyair mazé asó? Manúic sanot foóñsse goi, tuáñra aijjó híyanotor mazé táa giyói goi, amanotor mazé táa giyói goi. Ó bái, duniya yiánor mazé hone ki, hone ki amanot no gorér, fottí ekzone nizor faida tuwa der, fottí ekzone nizor faida loi soledde. Endilla kanune maincóre hóraf gorí féladde. E kaida íbaye maincóre hóraf gorí féladde. Fottí ekzon nafsi, nafsi, añár nafsore añí keéngorí basaiyúm. Ó báiyain ól, Allaye hoódde añáráre ek zagat, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Allah. Ó báiyain ól, amanot Allah tabaraka wa taala aniyóre pec goijjé. إنا عرضنا. Ó báiyain ól, ayat íba añí bout zagar mazé fúinni de, endilla tofsir goré de hodún báiyain de, Allaye no hoó de endilla tofsir. Keén Allaye no hoó de endilla tofsir? Toóu tuáñre izzot gorí golot no hoóidde tuáñr yián. Wa innama Allah tabaraka wa taala e no hoó. Keén no hoó? Baaz báiyainde tofsiror mazé hoó de hondilla, Allaye asmanoré, zobinoré amor gorédde amanot gosíyaré lo. Allaye amor goittó bóliyaré asman zobine kobul goittó. Allaye amor no goré. Hétolla hoóidde Allaye zeén hoiyé, tuñí yó héen boyan diyó. Allah tabaraka wa taalaye ek zagar mazé amor goijjé de yían Allaye añáráre, amor goijjé de ek zagat Allaye añáráre fúnar. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Allaye hoódde, ó asman, ó zobin, añí tuáñráre matair, añár hañsé aiyó, yá razi rogbote aiyó, au tuáñráre añí bola zuri aníyum. Tóile asman zobine hoódde, قالتا أتينا طائعين. Ó Allah, tuáñr hañsé añára razi rogbote aiccúm. Tóile razi rogbote aiyé de hítarare amor goille keén óibo? إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Ar só onora asman zobin far, e tiní zonoré, e tiní zonor muúntu Allaye amanotoré kiyólla pec goijjé dé? Asmanottú onora boro, zobinottú onora boro, farottú onora doro, añáre ar mikká dahái diyo na tuáñra. Yattú onora ki doro asé? Asman, zobin, far, iín hondilla cis, tái zaibo de ilen, kiyamotor din aiyé fán. Baade far hótom ói zaibo de. Toban far mani, uggúa far ibár hotá hoiddé no. Far banaiya faror beggúlon, hodún kuburi gorí báñgi felaiyé de óile, hodúnot gór bainné de óile, ar hodún táki giyói. Far hodún cis iín tái zaibo hámaha. Tóile hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól. إنا عرضنا, pec gorílam, على السماوات والأرض والجبال. Ó asman, ó zobin, ó far, añár amanottán ekkána sóna. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها. Asman zobin fare hoódde, ó Allah re Allah, tuñí añáráre maf gorí do, e bor añára cói no fariyum. Fuñza ibá añára cói no fariyum, bor ibá añára cói no fariyum. Ya Allah. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. Itarár muúntu pec gorér, insane suge dekér. Insanoré no hoó de ki tui lobi né sa. Te zaiyóre hoódde, وحملها, hamla mani ki? Tuáñra yóma bazaror manúic, hamla tuáñrar dóilla gorí honókiye no sinibó. قبلها mani kobul gorílam. حملها mani loi, hamla loiyóre zailém bui. Tóile insane kobul goijjé de no háli ga, loi félaiyé fiçot. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Insane amanot hoóde cis yían ki no buzé, bor ki aijjó no zane, hákikot ki hoói no fare, hé durot loi félaiyé, aññí yó di félaiyí. Ó báiyain ól, amanot hoóde yían ki? Honó uggúa maincé amanot kiyóre hoó? Eén hoilé amanot hoóde lofzó ibá am. Allaye hoóde añárar ek zagat, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به. Ó báiyain ól, amanot, jumlaye am. Kessú Allar amanot asé, Allar amanot mani uzu sára nuáz noforon, uzu asé náki nái yián Allaye edde tuñí baade honókiye hoói nofaré. Janabotor hálotor mazé náki uzu hálotot Allaye edde tuñí baade honókiye hoói nofaré. Hoto zone hoto zagat tarabi forá za, cítor mousim buli hoiyaré, hé durar mazé uzu banaiyaré nuáz fori féla, hítattu gusúl gorá foittó de októr mazé. Allaye baade honókiye hoói nofaré tuáñr hálot. Yián Allar hók, bicí boro amanot yián. Ikhwani, amanot hoóde yiánor maáni bicí boro. Lekin amanot jumla yiánor baade sailé, zeto cizoré tuáñr hañsé, tuáñr no, tuáñr hañsé táibolla buli, rakíbolla buli, héndilla ciz tuáñr iyót foóñiccé, zaibói de héndilla ciz. Yáni tuáñr no, tuáñr hañsé aiccé, tuáñrttú zaibói. Tóile keén goró, hefazot goró. Tóile insánore Allaye ahol diyé amanot. Insánore Allaye át diyé amanot. Insánore Allaye bou diyé amanot. Insánore fuain diyé amanot. Insánore gór diyé amanot. Insánore gari diyé amanot. Thiañ foicá diyé amanot. Maa baf diyé amanot. Din Islam kamil amanot. Kuran Córif amanot. Hétolla ó báiyain ól, amanot hoóde yián bicí boro ciz. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Rosúl sallallahu alaihi wasallame ek loráir mazé Hozorot Amr ibn al-Asore amir banaiyóre ek loráir mazé de feçáiye. Amr ibn al-Ase ham fúrai nofarér. Modot maiggé Modinattú, "Ya Rasulallah, tuñí añáre modot do, añí nofarir, ítara manúic beci." Tóile nobiye Modinattú modot de feçáiye de, mododor uore amir haré banaiyóre de feçáiye? Hozorot Abu Ubaida Amir ibnul Jarrah. Abu Ubaida Amir ibnul Jarrah zeéñtte niki loráir moidanor mazé foóñiccé goi, Amr ibn al-Ase hoódde, "Ya Abu Ubaida, e manúic ín loiyaré añí Modinattú lodi baáir de lorái goríbolla añí amir. Tuñí aiccó de modot loiyaré, tuñí mododor amir, añálla aiccó de, tóile tuñí ilen añár iyót foóñsé fán rasta fuçá amir tákkila de. Aijja loti iyór mazé, loráir mazé tuñí añár uggúa fuluc, añí amir." Abu Ubaida hon Abu Ubaida? Amr ibn al-As tará musolmanore Mokka Córif ot fiçer de októr mazé Abu Ubaida musolman. Amr ibn al-As aijja Islam ainné de 6 mac noór. Hé Amr ibn al-As Abu Ubaidare hoódde, "Ya Aba Ubaida, tuñí rastar amir de, eçé foójor mazé goilló, eçé añí amir. Añár hotá manilé táko, no manilé zoogói." Hozorot Abu Ubaidaye hoódde, "Walakin Rosul sallallahu alaihi wasallam añáre amir banai de feçáiye." Hoódde, "Nobiye añáre habos no de tuáñre amir banaibólla. Nobiye zodi habos de feçáito, añí manitam." Tóile Abu Ubaidaye hoódde, "Tuáñre añáttu keén hoó foredde? Muktasar hotá ki?" Hoódde, "Añí amir." Hoódde, "Taiyib, tuñí amir. Añí iyót aiccí de jihad goríbolla, amir bonibólla no." Allah ala nufusir radiya. Kolob duniyai no sá. Añí iyót aiccí de jihad goríbolla, Allaré razi goríbolla, Allar nobir mododor mazé aibólla, hamor mazé aibólla, amirolla no. Añí tuáñr uggúa fuluc, añí yián mani. Ma en hók tákkil de lorái ibár mazé amir bonon honnúa? Abu Ubaida. Kiyólla híba furano. Nobir fúañti hoto lorái ó goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti hoto zagat ó giyé. Bodoror loráir mazé loi córik Abu Ubaida. Hatta baforé haçi félaiye de Bodoror loráir mazé Abu Ubaida. Beggún eri de félaiye. Añár hók tók. Tók kena ektelaf nái. Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé hóbor faiyé. Tóile nobiye hédin lokob dedde, "Wa aminu hadhihil ummah Abu Ubaida Amir ibnul Jarrah." Añár ummotor amin honnúa? E Abu Ubaida. Nizor ziyán tákki, nizor hók tákki, yián bad di félaiye. Nizor ziyán niki hók tákki, yián lorái no goré, hók hár Abu Ubaidar? Hoódde añí hók yián no sai. Tókkane ektelaf nok. Ó báiyain ól, nizor hók bad di félai diyan emmikká eró. Foriyar hók yián mor hók buli hoziya goródde hoó manúic asé, añáre ki dahá zai, goni kul gorí no faribá. Yián añár hók no, ar zonor hók. Héçe zai tálla hojja gorí aré ki hoódde, yián añár hók hoódde aró. Alán nizor hók eri di félai de kiyólla? Ettefak táibolla. Ettefak musolman tákon yián amanot de yián buijjé de hétalla. Ibá kissá hétalla aiccé de. Musolman ettefak ói tákon yián alem ulama ólor uore amanot. Alem ulama ól ettefak no táile bañl keéngorí ettefak táibo? Buzón no báiyain ól? Ulama ól zodi ettefak no óilen, awam hontú ettefak óibo? Ehón hoziya beggún dedde alem ókkolin. Tóile bañle ki goríbo ela? Bañle hoódde añára bout bálair moza así. Añára hone giyóre en no hoóde ki? Malec, onora guccá no óiyo. En uggúa zobana giyé goi de. Zobana ibár mazé hodún anfora maincé manúic jahel tákkil de hétalla bóliyaré foróinna kúalai. Hodún baal maincé, baal mane awam manúic, hodún awam maincé, baal maincé moloi no tákkil de októr mazé tará moloi kúalai. Hodún no zanito de maincé nái de hétalla bóli zanoinna kúalai. Zeén mone hoó en fotowa diyé, hoto zonoré hoçé háramot di félaiyé, hoto zonor gór báñgi di félaiyé, hoto zonoré sári di félaiyé, hoto behañsura gorí félaiyé. Óine ó báiyain ól, hadi muckila. Étalla amanot hoóde beci boro cis. Tuáñttú honó uggúa maincé fusár lor honó mosala, hás manúic óile ek dhilla fotowa, duror manúic óile arek dhilla fotowa. Hás de talakor mosala óile, thiañ hoggúa dile, mafi muckila, talak íba no foré. Fusár loi de asé, mosala fusár loi de asé, tuáñr jawal uggúa ainné, ebbe noiya jawal, ebbe iPhone noiya ainné, tuáñr muúntu aijjé. Endilla ekkán mosala óiye, talak ebbe zahér. Hoódde no, no, ín no foribó. Ar uggúa besar nati miskin aiccé, híte tuáñre iPhone dibolla hoçé, tattú uggúa holom dibolla thiañ nái. Taré hoódde hondilla háram ói giyói. Ya ikhwani, Allaré ekkána dhoraiyó, amanot hoóde beci boro cis. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Tói uggúa maincé amanotor híyanot kiyólla goré de? Honó zagat zimmadar boinnén, honó zagat dhoór manúic boinnén, honó zagat lidhar boinnén, honó zagat cáf boinnén, manúic ibáttu amanot asé, amanotor híyanot kiyólla goré de? Hoódde feñth ibá solaibólla. Óine ó báiyain ól? Góror mazé fuzzíyain asé de ítararé solaibólla. Óine? Hoódde aññí háliga óitam, añáttu honó kiyóttu gúc ó há no foittó, ricúot ó há no foittó. Gúc loi eré ricúot loi forók nen? Man yufarriq, forók asé nen? Gúc kiyóre hoó, cúd kiyóre hoó, ricúot kiyóre hoó? Gúc jaiz nen? Tobe mana gúc aslan. Gúc mani ki? Ezzon hoódde aññí gúcor mani no buzí. Tui añáre ya jaiz ne fusár lage, tuáñre ki hoiyúm? Ya ikhwani, ekkáttu hon hána naki ekkáttu gúraiyóre hon? Hannán ekkáttu dóille faror, gúraiyóre dóille faror. فبعض الناس beha rasta uggúa lo. Hoódde هذا ترضية حق الشاي. حق الشاي 5000. Ítar honódin حق الغدا no hoiyó, حق العشاء no hoiyó. هياخد منك 50000. حق الشاي mazé edún thiañ di saá hádde niki? Hoódde حق الرضوة, razi óibolla gúc hábaiyóre ana gorá forer, razi goríbolla ricúot hábaidde no. كم من الرشوة, nammán bodoli diyé hoódde gúc diyé. Aslan gúc mani radwa, radwa mani Arobi radwa hoó, yani uggúa maincór tatyib hátir, razi gorón. E razi gorá gúc íbaré beha gorí hoçé loi zaigói, ricúotor rastattú firai loi ainné ela. Aslan gúc don razi goríbar dóro uggúa maincóre, honókkan hamor mazé tuñí naraz goijjó, tuñí híbaré ziyarot goijjó, maf saiyó, hítare honókkan ham goríbolla, honókkan hamot zaibolla, zaliyó no zaliyó eddhilla. hodin reduwa do kessú, yáni guc do. Tóile ibá ki óto giyói, yala háramor mazé agiyói, hásatan zimmadar maincólla agiyói. Zeto ham fa, héto mal faní aiyé. Zeto ham no táke, eto honó maló nái, honó faníyo nái. فيا إخواني، Rosul sallallahu alaihi wasallam hoddin, هدايا العمال غلول. Ikhwani, hádis ibá fúno, cúndoijja hádis. Uggúa manúic Rosul sallallahu alaihi wasallame ekkán hame de feçáiye. Ki ham? Zahátor mal tulíballa. Nobiye endilla gorom sorom hotá honódin no hoó. Hondilla gorom sorom hotá hoó, tuáñra ekkána fúno aijjar ibá. Hádis ibá fúno, Buhári Córifor hádis, sóiyi hádis. Hondilla gorom gorí, befar endilla gorom Rosul sallallahu alaihi wasallame no goré. Manúic ibáre de feçáiye, Ibne Lutbiya, Abdullah Ibne Lutbiya ibáre de feçáiye. Íte zahátor mal tulto giyé, ze farar mazé giyé mal tulíballa, ítara sóol zagare hána goijjé. Hánaye gorí hánaye hábaiye, gom gom ítare sóol diyé, iín beggún tolla hádiya. Kiyólla? E dur duróttu Modinattú tui zahát tulte aiccós, toré kessú añárattú diya no foré né, hoi taré diyé. Taré hodún zettú naki di faijjé, kúci di ela ibá guc dilo diya. Guc naki cúd dilo de, recúd dilo de. Taré zettú naki diyé, ó zahátor mal ki diyé? Suk hána, théng banga, cát théng de házar, iín beggún zahátolla bori diyé. Híte hísab no gorér, hoba bana gonisó, hode eto accíl. Iín hondilla no sar, kiyólla te hodún faiyé de gom gom, hétolla utarolla ektelaf nor. Eéngorí íte zahátor mal loiyé, taró hodún háñdai zomai. Zomaiyóre Modinar mazé aiccí. Aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, iín tuáñrar, iín añáre hadiya diyé de." Rosul sallallahu alaihi wasallame guccá gorí manúic beggúnoré dawot di nobi mimbar uçí tíyaiyé, hútba hoófan. Héçe hoódde mimbar uore tíyai hoódde, "إن الحمد لله," fori baade hoódde hondilla, "ما بال أقوام," hodún manúic keén more hoódde keén óiye de, aññí honókkan hame de feçáile, hamottú aññí baade hoódde iín tuáñrar, iín añár, "أفلا جلس في بيت أبيه وأمه," bafor górot, maar górot boói kiyá no táke, iín hadiya aiyé náki no aiyé saibálla. E hotá ibá zindigit no hoó nobiye. Lekin guc háiye de beci boro guná de, hétolla hoódde. "أفلا جلس في بيت أبيه وأمه." Bafor górot, maar górot boi ták. Toré hadiya iín aiyé né sa. Aññí hame de feçáiyum. Toré hadiya aiccé yián hoón. Hadiya iín hon hísabe lobi tui? Aññí toré hame de feçái de. "أفلا جلس في بيت أبيه وأمه." Ikhwani, zedún zimmadar ól, zetó zagar mazé hodún maincé ham faiyé, tóile ítara ham no faitó buli maincé ítarare dito né. Hásatan hodún ziíne naki muággibi ham goré, dalali ham goré. Ítarare eddin dawot diyaré uggúa faní de no hábaiyum aññí. Bebsi de kini no dim rastar mazé. Lekin hodún mamalalla buli edún edún thiañ diya foré ítarare. Ya ikhwani, yián no foráiyo de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla lofz bair no goré, nobir akhlak Kuran, nobi beci boro akhlak wala. Hendilla akhlak wala insan zeén hoódde óile, "أفلا جلس في بيت أبيه وأمه." Maar górot boi kiyá no táke, bafor górot boi kiyá no táke, keén hadiya aiyé de suke no saka. Añár hamot zaiyóre keén tor hadiya. Héen hoói, beggúlun loi félaiyé, honó hadiya nai tolla. Iín beggúlun añárar cis. Ya ikhwani, e bisar ibá zodi ehón aiyé de óile, keén óibo? Hoto zon modorasar mudir bonibar fúañti fúañti ustad ókkole thiañ fokor de no fok, híbar gór dui tin tala uçí zargói, hotoban gór boni zargói. Bana modorasar mudir hoói durot tíyai zaigói, ar mikká no zai. Ya ikhwani, lesh? Allah tabaraka wa taala keén hoór? Baz bayan fil amril am, fil amril am mani, aññí onoráre ekkán ciz di, ekkán zagat. Héçe forénna foindolla thiañ ekkán zagat, aññí zagar nam no dórir. Kiyólla hassas de hétolla, muhim de hétolla. Tóggo no hoiyum yián kissán. Fúrai baade tar gorí dile, kemera bon gorí dile hoiyum de hétolla no hoiyum. Faya ikhwani, hoto zone kélar. يلعب لعب بأموال المسلمين، هل هذا يجوز؟ Musolmanor thiañ foicá loiyóre kélon, هل هذا يجوز؟ Gorif gorif táizon goi, tuañgor zase de bec bec tuañgor on. E bosór, gelle bosórottú onora lafor mazé hoimmé, hainte hainte sukór faní beggún zargói, Allallá edún no haní. Kiyólla? Lafot hoimmé dé hétolla. Wallahi ya ikhwani, onora biccác goijjó, añí onoráre ekkán wakiya kissá hoói. Uggúa manúic hózor baade biyaram óiye, añárar koumor manúic. Hózor baade biyaram óiye. Laf hom óiye dé hétolla. Ana mimman zurtu, ziyarot goittó zaiyí. Ki? 3 lak tiañ laf óiye dé, biyaram óiye dé. Ar hodún laf soó de tuñí? Ar hodún laf soó de tuñí? Házire de héramor ikká de goittó mone no hoór zogoraibolla. 300,000 وهذا يبكي ومريض. ليش؟ لأنه hísabot zibá maijjíl, híbar mazé, homor mazé 8 lak ó foittó. Homot. Tóile 3 lak ká laf óiye, besara na héte biyaram ói giyói. Ya akhi. Hoótte añára cúkuriya goijjóm dé. Hoótte añára cúkuriyar maáni buijjóm dé. Gunáar mazé cúkuriya goré de íba hoótte cíkiyóm dé. Gom hákiki gunáar mazé. Lafor gunáar to no. Baaz laf ó báiyain ól, lafó no, gunáar yó no, híba yó laf, yían hoótte cíkiyóm. Fuan, fuan, zedoddi kinní hédoddi beci, gunáar no, yían laf óiye né? Laf no, héndilla ká buzír añára. Yían laf de yían demagot hoótte ainnúm. Gunáar zette niki no, tóile híba yó laf. Hóde añí zaga ekkán kinní, zedoddi kinní hédoddi sar, bosór ói giyé goi dor no uçér, hóde añí hédoddi no besiyum, laf gorí besiyum. E rakí doddi yían gunáar óddiya. Besi félai thiañ wá tolló, tui arekká ham gorí faros. Tóile ya ikhwani, besa kina gorón, maincóre zulum gorón, maincóttu thiañ fucá hári loi felon, yían honó salaki no, honó cabaci no. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Kiyólla goródde híyanot? Hoódde feṭ bóraibálla, zef bóraibálla. Ahyanan feṭ bóra no foré, zedún fari no fuain suain dóri diya no foré, tinnán cis. Ekkán feṭ bóron, arekkán zef bóron, arekkán fuain suain solon. Óile ar tinnán bade ar kessú asé né? Bana fuain suain dilla óile, tóile tuáñre ek dinor mazé becúddu diya foile 500 thiañ dile óibo. Tói tuñí 5,000, 20,000 de feṭ no bórer, kiyólla aró ki bórodde, zef bórodde, hísabor mazé erodde, iín añár hísab, añár thiañ. Añí edún thiañr malek. E tinnán cis ziínor zoriya niki insane híyanot gorér, hé tinnán Allaye zikir gorér. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Ze fuain suain dolla buli aré sur gorór, ze fuain suain dolla buli híyanot gorór, ze fuain suain dolla buli aré misá hotá hoi aré thiañ fucá hamailor. Ze fuain suaindóre hámaibálla háramor rasta ektiyar goríli, hé fuain suain ín tuáñr ducmon bonibó de hoói faro né? واعلموا أنما أموالكم. Ze thiañ fucá bec goríbálla buli ar háram rasta kúlili, hé rastattú tuáñr thiañ fucá ín zaibó de hoói faros né? واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Beci boro fitna. Fuain suain de hodún maincóre dinottú lari féla. Thiañ fucáye hodún maincóre dinottú lari féla. Hoto bála bála manúic. E fuain suain de góror mazé tor tor guñça dhebal fán fán telifizon cáca lagai, bura manúic ínoré hol gorí félaiyé. Hoto Hindi filim ól dahái ere ehón bura manúic age nuwás foittó, ehón nuwás foittó de nuwáin. Raitte tahajjud foittó, raitte tahajjud foittó no óiye, thén ore thén diyare, ó Hindi filim sai sai boi táki. Internet ehón bura gurattún ore age soler. Internet age fuaye gólai de hodún fiça hái ere. Ehón zodi internet ek mac furai giyé de óile, bafe age duñre fuare hode ki no gólaibi niki, tiyai giyé de noni, ani dese na. Ikhwani, lesh? Añárar maa baforé keéne añára tarár iman, e iman, iman hoói arer, Bormáttu híjrote Mokka Córif aiccé de noni? هل بالله من الوفاء؟ هل بالله من البر؟ Añár maa bafe Iman hoói, Allah hoói, nobi hoói, Baitullah hoói, e Bormáttu híjorote Mokka Córif aiccé dé, hítare aññí manúic íbar iman nán bodoli de félon, yían moruwot né, ó báiyain ól? Yían ehsáni né? Yían montik né? Ze manúic íba híjorot ói aiccé, manúic íbare aññí keéngorí aró bála ham goríbou, keéngorí ebadotor mazé táibo, yían no deháiyum. E hodún fuain suain de murobbi ókkole engori hóraf gorí félai diya. Fottí din hoijja de, fottí din bafe hoó de, añár fua háñsa, añár fua sóiyi, tuáñra beggún misá. Tóile yá, ibár loi hoijja, ubár loi hoijja, ubár loi ektelaf, óine? E bafottú edún hoziya inot gola foredde kiyólla? Bafottú edún fitnat gola foredde kiyólla? E fuain suain inolla né? Ó báiyain ól, maa bafore ador gorón e rasta loiyaré no. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Thiañ foicá yó fitna, fuain suain yó fitna. والله عنده أجر عظيم. Allah tabaraka wa taalar hañsé tuáñralla beca beci boro boro suaf ól asé. Allar hañsé tuáñralla boro boro suaf asé mani ki? Allalla fuain suain kurbani don, Allalla mal doulot kurbani don. Hozorot Hansa, e maiyafua íbar kissa, ajib kissa. Jahiliyar oktor mazé beci boro cáir maiyafua dekkíl. Bái mori giyé Sókor. Cér foredde, أعيني جودا ولا تجمدا، ألا تبكيان لصخر الندى. Ó suk dunúa, sakáwotor sáte faní bair goró, tíyai no zaiyó goi. Añár bái Sókorolla miyúlatu zor diya foribó, héndilla añár bái Sókor. Sókorolla héngorí haindé uggúa bái. Óine, zeéñtte niki Islam ainné, maiyafua íbar sairgúa fua, Farisor loráir mazé, ze loráir mazé Iran hótom óigiyoi, Faris hótom óigiyoi, sairgúa fua cóhid óigiyoi. Tóile maiyafua íbare keéngorí buzáibo, hodún maincóttu sinta aigiyoi. Bái moijjé dé engorí haindé, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, edún cér foijjé. Yá fua uggúa no, ek loráit sairó fua. Tóile hámaha hóbor diya forer. Hóbor zeéñtte niki faiyé hoódde, "Alhamdulillah. Sairgúa cóhidor maa banaiyé Allah añáre. Ó Allah, tuáñr cúkuriya." Bas, fúrai giyói. Ar kessú nái. Eddúrot fúrai giyói. Dekká no be kurbani di félaiye né. Ó báiyain ól, tuñí aññí kurbani di fariyum né Allalla? Hétolla ayot ibáre ze buzér, hítalla bicí dhoóñr dorza. Ze no buzér, hítalla sabit dá no. Allaye "والله عنده أجر عظيم" hoónor maáni ki? واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Mal doulot fuain suain fitna. Baade ayot ibá fúradde, والله عنده أجر عظيم. Baz ahyanan duniyair mazé, zobinor mazé gorifi zindigi gorá fore. Ó báiyain ól, gorifi zindigi gorán aib né honó? Keén hoó báiyain ól? Gorifi zindigi gorón aib né? Zodi añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eén hoódde óile uggúa hádis, hádis uwá sóiyi no, walakin lowa za de héndilla hádis. اللهم أحيني مسكينا. Ó Allah, añáre miskinor zindigi goró. وأمتني مسكينا. Aññí wofát óiyum de, moriyum de miskinor hálotot. واحشرني في زمرة المساكين. Miskin ókkolor fúañti hácor goró, ya Allah, añáre. Tóile ó báiyain ól, miskinor zindigi aib né? والله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Ó imandar bonda ól, Allah tabaraka wa taalare dhorai zodde óile, tokwa dilor mazé ainno de óile, Allah tabaraka wa taalar tokwa dilot ainno de óile, tokwa anor maáni ki? Allar tokuwar maáni ki? Gúrar maáni ki? Allar tokuwar maáni dúr lamba hoilé, bas be, ende hoó de añára ki tuáñrare hedún fonná foijjí ni? Hedún fonná foittám buli en waz añí gorí no faittám ni? Are dúr lamba ká hoór, gúra mikká gán hoós na. Kiyólla? Foórai no zagói fán. Allar tokuwar gúra maáni nizor nofsóre hár hamot hísab gorón. Hotár mazé nizor nofsóre hísab gorón, yián kiyólla hoóidde. Guccár mazé nizor nofsóre hísab gorón. Thándar mazé nizor nofsóre hísab gorón. Besibar cómot nizor nofsóre hísab gorón. Kinibar cómot nizor nofsóre hísab gorón. Ibá óilde Allar tokuwa. Baaz maincé taza mas buli hoiyaré, kinare masór bazaró asé, keén goittám hoi no fare, ói kinaror gánor mazé hoiyé de beri, dóri hoiyé. Allah islahum. Taza mas buli hoiyaré, mas uggúa ekzonoré diyé de, guñça gari bac ói giyé, cónta de zede eçé tái no farer. Tóile garit asé de bái, ende fusár lodde, "Ó bái, tui ki mas loiyós né ki?" Hoódde, "Beci taza mas, hala kisot bani golai diyé de, honikka no odda saácen," hoiyé. Kiyólla fúañr foribó de hétolla. Toi ekkana saái no fariyum, la, la, la yumkin, fúañr foribó. Toi bismillah hoi saiyum ore beça. Hoódde, "No, no, añí, íte bouwore wallah, miskin ala niyatu wallah. Íte bouwore rasta bor garit hoódde añí iín aní reng gorir, ar fúañti cék aiyer, uba aiyer. E taza mas ibáre aní hába bide añáráre." Fuain suain dóre de raci no der. Fúañti garit asé de bái, endóre honikka raci no der. Fúañti logiyé górot. Kúci gorí aijja taza mas. Bacólla de tái no farer. Íte garittú lamaiyé de, wallahi, cónta kúli bara fúañti fúañti. Hoçé ki mora goru bair ói. Óñc, kisór baár neli giyé kuare, zóre rengor dóijje de, beggúlla óñc. Ó bái, ibá keén taza mas hoódde, no, no, saái no faribá. Bútore golaibar fúañti fúañti guzor. Uzor, bou guzor de félaiye, ibá keén taza mas ainno de tuñí. Tóile hoódde, ó bái, keén goittám, ite nam muke tiring gorí aiccé besarar naki. Maincé hoódde tóile yá óile ki añára de hásana. Wallahi ya ikhwani, suk hondilla ói giyé goi. Majarir hañi dilla ói giyé. Aijjó hoódde taza. Lo beça ibá lo. Taza noóile firai dibo, firai loibo hoiyé nen. Hoódde wallah goba gorí hoiyé. Taza noóile firai loibo. Aijja hána no háilam. Ai, mas ibá loi añáttu zai. Aiccé manúic ibá boçát asé. Ó bái, tuñí ibá ki taza mas diyó? Hoódde ibá taza mas diyé. Ibá taza mas? Hoódde ibá taza mas. Kiyólla taza mas maáni ki zano né? Aró sual goródde uldha. Zetún fani ibá no haçe, no rane, ibá etún fani taza. Ibá keén kanun? Óde nol biyari aró no to fusár loiso. Zetún fani ibáre no zor gorá, haçi no fela, kuçi no fela, rani no fela, híbar mas Allar to zendilla foida goijjé, aijjó héndilla. Toi ibá taza no niki? Toi eén taza e duniyar mazé asé né? Firai loibo hoiyé de firai no lo, uldha aró, aró beezzot beci. Hétolla óibo eén ekkán nosiyot. Ze niki tuáñre eén hoibo, háiso, moza no óile firai dibo, hítare ibá no loiyo alatul. Ze niki taza no óile wafes aiba diyot, hítattu ebbere zindigilla no, át dui ek kuli idda gorí félaiyo. Ze niki tuáñlla buli eén hoór, hítare marra no loiba. Ya ikhwani, insanottú nizor nofsor bútore uggúa ki táa foré, sogidar táa foré. Nizor uggúa nizottú sogidari gorá foré. Ibá óilde takuwa. Tar bútore takuwa táa de ettór bór no dito. Endilla dúkain no dito. Hodin hábi, hodin hábi, hodin solibi duniya yíanot. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Ar baaz maincé mone mone endilla buzé falla. Hoódde añáre maincé beci gom hoibó. Bazaror mazé zaile uzur kuala holla de no tule. Te góror mazé bouwore fottín kila de. Góror mazé fuaindóre suar uggúa entú mare ar uggúa uçé de feça. Híte bazarot zaile holla de tuli no fare. Bazarot duainnare hoó de óine gom né? Tuñí biccác di hoiba né, song gorí hoi fariba né gom der? Te hámaha biccác di hoibo, song gorí hoibo. Kuran baade Taurat Injil ot dóribo gom buli are. Hoó de de bori de fela. Ikhwani, onora ekkán kaida lo azi añáttu. Hozorot Umar ibn al-Khattabor kaida. Hozorot Umar ibnul Khattab rodiyallahu anhu, tañí formadde hondilla, añí maincóre dúka no di. Lastu bil mukhabbib. Añí maincóre dúka doinna no. Lekin añí dúka de dítare, añáre besito no diyum. Dúka yián añár uore solaito no diyum. Boóñt de dítare, boóñr ibá añáre dito no diyum. En no hoban, Umoror dá beci añí, Umoror dá boóñt di en hoito no diyum añí tare. Añí maincóre dúka no diyum. Hétolla ó báiyain, bazarot giyó, honó zagat giyó, tuáñr akol tuáñr fúañti, tuáñr suge tuñí sai loiba, tuáñr áte tuñí basiyaré loiba. Ze zendilla hoibó hoók, honókiye egena nái. Thiañr muúntu. Thiañ di hók fucá di tuñí loódde no ni. Héçe ar zonor taarif loi kélor. Héçe duainne gom hoiyé de yíanolla kélor. Tuáñttu biccác laiggé né lo, biccác no lagé né no loiyó, kiyólla hoi fare né, hodún maincór de biyaram ói giyé goi, ki biyaram? E maincór zoriya. Zaga loiyé maincé hoiyé loiyé, zaga yían giyé. Hóde endilla de eri tará hotá loi loilé, zaga yían zagói de. Kura loiyé maincé dhoóñr buli hoiyé, kura hoiyé cóñço hoiyé, endilla de eri maincór hotá loi loilé. Toi tor hotá loi ekkán lo sai, íte ekkán loi no faribó ar. Kiyólla? Íte to biyaram ói giyé de. E maincór, mas loiyé maincór hotá loi, kura loiyé maincór hotá loi, zaga loiyé maincór hotá loi, bou loiyé maincór hotá loi. E maincór hotá loi, maincór hotá loi, ókkore biyaram ói giyé ítarattú. Fi nihayat al hasila al umriya, 50 bosór óiye, 50 bosór óiye de manúic ibá 15 bosór loi de ar e maincór loi lenden gorér de. E 50 bosóror mazé híte ki ki goijjé hagosor mazé lekíle, ítar 50 bosórot, 15 bosór loi dila 50 bosór, 35 bosór lendenor mazé hóde añí ekkán golot no gorí. Ín beggún golot, ín hár hóde beggún maincór golot. Maincé goráiye de añáre. 35 sana huwa makhdu'. Ó bái, ene onora beggúne hísab gorí, ende 80 bolla hoiddé no. 50 bosór baade tuñí 60 bosór za maincór de só. Aijja 35 sana hada makhdu', ete dúkar mazé asé, toó hóde añár golot no, ín maincór golot, maincé añáre goráiye de. Maincé tuáñre gorái faijjé de, 35 bosór fán dúka íba di faijjé de, tuáñr dile bokera ar uggúa asé né? Tóile hétolla ó bái, ene ól ekkán kaida lo. Honnán? Sóiyi mumin bono tuñí. Añí tuáñre ki hoiddé? Sóiyi mumin bonibálla zano, hóde tuñí añáre kafer buli táijjo néki? Iín ki hoilá? Tuáñr waz ettún fúinni gom lagiyé, ehón uçí zaiyum bidin tuiya. Ehón uçí zair goi de, uçí zair goi, añí guccá uçér. Bóut zone dile dile en hoór. Ma tezalc, guccá noóc. Ekkán cis fún. Honnán hoi faron né? La yuldagul mu'minu min juhrin marratain. Tuñí sóiyi mumin de óile ekzone tuáñre dumoto dúka di no faribó. Di faijjé de óile tuáñr imanot nuksani asé. Añár hotá no, sóiyi hádisor hotá. Óine ó bái, ene añáráre ekzone dumoto diyé de no. Ekzone homoto dúka diyé, sailé doftor furai zaiboi. Abu Arbain doftor ibá furai, ar uggúa laibó doftor. Hedún dúka diyé ekzone. Toó hoiddé añí sóiyi mumin. Ikhwani, Rosul sallallahu alaihi wasallame Bodoror lorair mazé dóra háiye de manúic ókkolor bútore Abu Azza Cáer. Abu Azza ye hoódde, al muckila añárar eçé uggúa fuar nam Abdul Aziz tuwai niki? Ítare ki hoó ela? Abu Azza. Ya akhi, badal ma taqul lo Abu Azza, qul lo aqal haja Abu Umar, Umar ibn Abdul Aziz. Muc Abu Azza. Abu Azza Cáer hada akbar mujrim. Abu Azza Cáer ite cér gaa gaa Rosul sallallahu alaihi wasallamor ulda cér gaito. Bodoror lorair mazé manúic bair goijjé Mokkattú ibá cér fori fori aré. Hayya janna, cére maincóre fool gorí fela. Cére maincóre juc aní de. Cér hóde koumi uggúa thorana foró, óine ó bái ainol. Baaz zagar mazé hóde uggúa koumi keén goró, thorana foró en hoilé manúic fool ói zagói. Tóile ó bái ainol, cér fori fori Bodoror lorair loi zaiyé. 70 ga manúic haça háiye kafer ókkol, ar 70 ga manúic dóra háiye de eçé Abu Azza dóra háiye. Abu Azza zete niki dóra háiye, Abu Azza ye hoódde, "Ya Muhammad, nowazor fua asé añáttu, uggúa morot fua nái. Tui zodi añáre haçi felodde óile, Mokka yíanottú tuñí baáir óiyore eçé Modina aiccó de. Mokka yían hondilla hoi faro? Añár zer fuain óile tuáñr zer fuain. Tuñí yó Mokka wala, añí yó Mokka wala. Tóile añár zer fuain iín beggún ki boni zaibói goi? Rasta fuçar sóhat boni zaibói. Tóile ya Rasulallah, tuáñr moruwot yían mane né? Añár izzotor sual gorí de ekkán." Nobittú feñth foijjé, maf gorí diyé Abu Azzare. Abu Azza ye rasta bor hoódde ki, "Fakku de félaiyi añí, fakku de félaiyi añí, manúic óile añár dóilla ófore." Zatíyo solai dilam, atíyo solai dilam. Uhudor lorai arombó ói, Uhud dóra háiye. Maáni Uhudor lorair mazé kafer ókkol zitte, ítar kuwal héndilla duwa, etolla ze niki híyanotor niyot goríbo, íte hámaha bazibo. Duwa manúic cíyar gorér, honókkan duan diyé, kolob sáf de óile dunú zonor Allaye borhot goré. Borhot nazil gorí di, borhot de, lekin ekzonottú feñs asé de óile, feñs walaye tar feñs de hái félai di. Ute basi zagói de, zar feñs ot mazé de fore. Tóile Abu Azza aiyóre Uhudor lorair mazé Uhud dóra háiye. Tóile zettó niki dóra háiye, foóila zodi are 1 kiló háinne de óile, yá 10 kiló háinne. Foóila zodi sugór faní bana galot foóñsse de óile, ehón sugór faní loiyóre zodi hone giyé, hone zalun dile zalun to bóri zaiboi. Nobiye foóila juab no de, íte hoódde, yá noromot diya dila. Aró hoór, aró hoór, fúner, fúner, fúner. Allah, íte hoódde, mafi muckila. Taarif gorá foillé ebbere mone hoilé bak hoó foredde bak hoddá hoiyum. Toóu foran basá foredde. Beggún hoi félai baade hoódde, ya Aba Azza, fúraiyé né, fúraiyé. Hoódde Mokka zaiyóre, ikká de ikká en hoibálla, añí Muhammadore dumottá dúha diyé en hoibálla, لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. Uggúa mumine ek zagattú dumottá dúha no há, ek zonottú dumottá holor mazé no foré. Ítar holla haçi félo. Añár zer fuaindor hone sólibo, Allaye sólibo. Ó felan holla haçi félai. Tóile ó bái, ene ól, yián kaida. Aziya jinor mosjidor kaida, yián jinor kaida goré. Jinor mosjid no né ó bái, ene ól, jinor kaida yián. Honnán? Sóiyi mumin óile tuáñre zeite dúha di no faribo. Sóiyi mumin óile ekzone ek moto di faribo de tuáñre dúha. Háilla yó híte don, aijja yó híte don, fóru yó híte don, toccú yó híte don, aiyédde bosór híte don, ó bosór híte don. Lec. En cabac kó híte. Hétolla ó bái, ene ól. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, إن تتقوا الله, tuáñrar bútore Allah tabaraka wa taalar dhor asé de óile, taqwa asé de óile, يجعل لكم فرقانا, Allaye dhora de manúic íbar dilor mazé furkan nazil gorí dibo. Añí tuáñrar furkanor ekkán alamot di, biccác di aijja. Ó bái, ene ól, añárar dada, dadi, nana, nani, añárar maa baf decór mazé akser foróinna manúic tákkil náki awam bañl tákkil? Keén hoó bái, ene ól? Bañl no? Tóile bañl íbaye zena hodin háram de yián zainto né? Bañl íbaye nuáz fora fore de yián, Allar foroz no foille azab de yián zainto né? Tóile bañl íbaye bura ham ín háñde goittó náki no goittó? Maincór thiañ foicá háito né? Kiyólla? Furkan dilor mazé tákkil de. Furkan mani hók edde batilore forók gorí fare de endilla nur Allaye dilor mazé nazil gorí dibo. Kiyólla? Allar dhor asé de hétolla. Ikhwani, ehón añí hodún fuain dekí de, mailej guccá no óiyo. Fonná edún foijjí ya. Edún, edún no, edún foijjí. Lekin hálal háramot honó fikir edde no goré. Ki hálal, ki háram, hái furai féla. Lekin añárar murobbi ól, bañl hoilé bañl, awam hoilé awam. Eto dhoilla mosala ól bair goré, hálal háramor kinare no za. Lec, furkan Allaye dilor mazé nazil gorí diyé. Allah taqwa dilor mazé tákkil de hétolla. Ya ikhwani, kaida Allaye de diyan. Tuñí Allar dhor dilor mazé rakó, honó bura hamot tokkor ai zaiboi. Rosul sallallahu alaihi wasallamot uggwá maincé sual gorédde, "Ya Rasulallah, guná hoóde yián ki? Gunár ham hoóde yián ki? Yián ekkán añáre buzái do." Billahi, gunár ham ki? Tuñí honódin tuáñttú sual yián demakot accíl né? Gunár ham hoóde yián ki? Nobiye hoóde, "والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس." Guná hoóde ó hamoré, ze ham goríbar somot tokkor lage dilor mazé, maincé dekíle tottú yián fosón no lage, maincé no deké fán gorí goródde ham, yián óilde gunár ham. Dilot tokkor lagon, dilot tokkor lagon, maincé no deké fán gorí gorí gorón, zabana híba furai giyói. Ehón dilor mazé tokkor no lager, maincé deké diya ye corom no lager. Jamaat jamaat boiyóre burai gorér, jamaat jamaat boiyóre córab thaner. Lec, Allar dhor fúrai giyói, ar eçé nur nái, Furkán nái. Hétolla ya ikhwani, Allaye ziyán dahái der añára yían gorí. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم. Tuáñra zodi Allaré dhoro de óile, tuáñraré Allaye Furkán dibo dilot, guná hata asé de óile maf gorí dibo. ويغفر لكم. يكفر ويغفر. يكفر loiyóre يغفر loiyóre ki forók? Ó báiyain ól, ó murobbi ól. Hodún maf ói zagói, lekin tái zagói. Yáni dóro uggúa manúic dóriyaré ziyólot loi zaiyé, hítare hoiyé dé toré neelai diyum, walakin thif loiyaré. Tóile ítare maf gorí diyé dé neeli faijjé dé, noóile maf gorí noóito neeli nofaittó. Ar motto goríle foóila íba utal tal óibo né? Tóile ehón foóila ekkán, yá ekkán, ítare dóri sofór gorái dibo. Yukaffir mani, tuáñre maf gorí dilam, lekin táki. Ar motto goríle foóila yían ó aibó. Óine ó báiyain ól? Ar ki hoó, baaz cabab ziíne naki bol kéla, ek motto báñgi ezzonore kart asfar diyé. Ar motto báñgile asfar arekkán diyé, yá kiyáni foóila yían loiya diyáni ahmar diyé, arekkán barra gorí diyé. Óine ó báiyain ól? Amma yagfir lakum, ekkuare fúrai giyói halas. Ar motto goríle yían noiya ham uddí loi giyói. Kiyólla tor honó failor mazé ar kessú nai de hétolla. Foóila fail buzí giyói. والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Mokkar manúic beggúluni Darar Naduwar mazé aiyóre hol gorér. Ki hol? Liyusbituka. Hóde Muhammad sallallahu alaihi wasallamore keén gorá foredde? Íba hijrotor age yá. Ijtima Darar Naduwar mazé cóitan házir óiye. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame dua magidde de, "Ó Allah, duwa Umorottú honó uggúa Umorore tuñí hédayot goró." Uggúa moo ar uggúa baina. Umor Abu Zailla moo, Hozorot Umor ibnul Khattab baina. Cúddor moo Abu Zailla Umor ibnul Khattabor. Duror no, faroilla moo no, cúddor moo. Tóile ehón itará dunúzon endilla zehen wala tákkil de, só hondilla zehen. Hozorot Umor ibnul Khattabor rai loiyaré Kuranor ayat homottá nazil óiye. E Abu Zaillar demak loiyaré cóitanor dá wafek óiye. Tóile uggúa asé de ki mulham Allaró, ar uggúa mulham cóitanoró. Liyusbituk. Hóde keén goró? Ziyólot do. Abu Zailla hóde no háribo. Keén gorí ziyólot diba tuáñra? Liyusbituk aw yaktuluk. Hóde hári félaibo ennore. Abu Zailla hóde yían no háribo. Aw yukhrijuk. Hóde sofar gorai de Mokka diba neil to saádde aslan. Hóde yían no háribo. Tóile farailla bóle hóde, "Ó Abu Zailla, tui to añára yían no háribo, yían no háribo, yían no háribo, to ki háribo de?" E Muhammod engori dawot don, añára saái tákon niki? Ikhwani, kafer ókkol kafer. Toóu hítara en no hóde ki Muhammode dawot dibo, añára saái táki, enla honodin ói no fare. Aijja añára musolman zodi honó zagat uldha ói giyói de óile, kafer ókkole, ducmon ókkole, munafek ókkole, fasik ókkole, háñdai háñdai burai ól gorón, farar mazé dhoóñr dhoóñr samma diyér, idor mazé fáçe fán guzor don, aññí saái tákon. Aw gana, mela óiye honó góror mazé, háñdai gana diyaré, uzora don, íte no córmon. Aññí zaiyóre diyór nosiyot gorón, yíanor mazé córmon. Aññí saái tákon. E kafer ókkole hoódde añára saái tákitam. Tóile Abu Zaillare hoódde añára tinnán hoiyí, tottú ekkán no haçe. Tó tui ki hobi de? Abu Zaillare hoódde, fottí kobilattú uggúa uggúa manúic bair goró. Muhammadore honó ki haçile, Muhammador kobila dóro, hándan dóro. Dekkó no bái, enol hándan hondilla ham goré. Añárar hándan hondilla mufakfak. Ek góror mazé ek báiyore maille ar báiye no saádda, hoóñtte sasato báiye inde saibó. Iín gura táite, abiya táite, ek báiyolla ek báiye foran di féla. Biya ta ói baade fuain suain ói zagói baade fottí báiye hoó de, "Bazi, mor femili loi mui mocgul. Tolla mui fadi no, torin tui, morgin mui." Hín gura táke de ebbáiyella ebbáiye foran di. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor hándan íba hondilla hándan? 3 bosór ziyolot musolman ó dekkíl, kafer ó dekkíl. Kafer kiyólla dekkíl de, eçe bútore kafer zehetu honó dá no forer. Bos, Muhammad íba añárar hándanor manúic. Muhammadore gosái no diyum. Tó tui kiyá musolman no? Hoódde añáttu din yián no háçe. Tui hémayot kiyá gorór? Añár hándan de hétolla, añár koum de hétolla. La dinor mazé boner, wala kessút boner, bos añár hándan, ducmonoré añár hándanor kinara aitó no diyum, hémayot gorim añí. Aijja añára musolman, ek báiyor loi ek báiye mili no farir añára. Keén manúic añára deikkó no bái no? Ehón añárar ahwal ín ajiba, keéngorí hoitám. Hétolla Allah tabaraka wa taala ye hoódde añáráre hondilla, Abu Jahil ye hoódde Muhammador hándan boro, tóile ki goró, fottí kobilattú ekzon ekzon bair goró. Fura Mokkar manúic beggúne miliyaré córik ó. Muhammad góttu neilte fottí ekzon uggúa uggúa maribá kuf. Tóile Mokka guñçar maincé zodi uggúa uggúa kuf marilé, Muhammad haça hái zaibói. Haça hái zailói, Bonu Hácime zodi aró bodola lodde óile añára guñça Mokka walattú loi lok. Añára tór fara loiyaré, hítara uggúa hándane faribó né? Tóile no faribó. Toi ki hoibó? Muhammadore haçi félai dibar diyot do, añí thiañ diyum, mafi muckila. Deikkó né keén hol? Hétolla ó bái, ene ólo murobbi ól, guñça farar loiyaré ekzon duzone no fare. Ek zagat uggúa manúic tákkil, fara yián ki dahái no di. Ek zagat uggúa manúic tákkil, manúic íbaye farar maincóre bicí zalaiyé. Ín godim hotá, takriban 20 bosór agor hotá. Bicí zalaiyé. Yián óliyo córtat bisar degói, uán óliyo córtat bisar degói, farar manúic itaré dóri félar, uitaré bazai di félar, en, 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 bout dhilla gorér. Hán nasú maincé tó thiañ mage. Ar din farar maincé beggúne ettefak gorí itaré hána hábaiyé. Maf saibálla en hoiyóre. Tó cúndor gorí aré monassa banaiyé, halin bicáiye, kóca banaiyé. Izzot gorí taralla hoto dhilla cáhada ainní, taralla ki ki dira ainní. Hoódde, "Ó bái, añára aijja lóti tui fara yiánor sordar, tui ziyán hoós yían gorim né añára. Tuáñkkán añárálla edún hoijja no goríc né, thiañ yó tuillé takriban 4000 né 5000 thiañ yó tuillé. Ei thiañgín loné, tui añárar sordar. Fúlic loiyóre ham no goríc, tottú ziyán lage né añáráre hoós." En hoói hána tana hábai, batti bon gorí di, zeto zone di fare taré. Dó buli hoóin, tará dui tin zon fúañti giyé beggúnore. E fiçanin, Yohúdi fiçain, thiañgín loi félaiyé, fiçi okkuare biyúñc. Isaf mataiyére farar fuainde, itaráre dhattahánat loi giyé. Dhattahánar mazé húñc óiye. Toi hoódde hone maijjé, hoódde guñça faraillai. Fúlice hoódde guñça faraillare añáre bisar gorí tui ezzonolla buliyóre. Gom diyé, tui en gom óile toré faraillai diyé ká. Yar baade lóti ite farat aiyé de háddi háddi sa. Hone ki asé né sa. Age hondilla botara anite, gari tiya garaibo de, hítar gar, ziyót mone hoó ziyót tiya garaibo. Tar górot hone ki tiya garai no faribo. Yá hoçé hoddúre gari tiya garaire haçi haçi sa. Dujja goromot, farar fuain hodún zuga gom mazé kélar niki, ite no uçar. Goromot gam zorer, lamat tiyai táke, manúic górot góli lage baade aibólla. Farailla thiañ beggún diyé, okkuar uzu óiye. Abu Jahillar hol íba goilló deri tará. Abu Jahille hoódde farailla ól beggúne miliyaré kuf maro. Cóitane hoódde, "Házar ra'y, e mocuwara íba yá." Dekkó na Abu Jahillar hotá loi cóitan fuan. Hozorot Umar ibnul Khattabor mocuwara loiyaré Kuranor ayat fuan. Hétolla iín e dunúa manúic demak bicí age. Tóile hoódde Allaye iín, "وإذ يمكر بك الذين كفروا", hol gorédde itará, "ليثبتوك", ziyólot dibálla, "أو يقتلوك", tuáñre kotol goríballa, "أو يخرجوك", farattú sofór gorai dibálla. "ويمكرون ويمكر الله". Hol goró, hoódde Allaye tuáñrar dilla hol gorér. Allaye hol goré né ki? Hol tar, zar hol taré firai don, yián hol no ni. Ek zamanat, kadim zamanat, añára gura gura wokto íbar mazé. Tóile ek báiyoré eggúa fua dhoóñr gorí, bafe bou diyé, gór yíanor mazé areggúa fuaré bou diya forer. Añárar farar mazé, añárar farar kinare, farat hoilé amottu ot faibó. Añára small, small gura gura wokto íbat kura sóot dilla. Tóile hoódde bafe fua dhoóñr garín, "Ó fut, tui arekkán gór sai zagói, aññí tor báiyoré bou dibálla, añáttu gór gurá, añáttu gur faiba bade ar nái." Tóile íte hoódde, "Ó bá, aññí háiyum ki, loiyum ki?" Hoódde, "Ó fut, sinta gorá no foribó, aññí toré hol uggúa diyum, yáni mecín diyum," buli taijjó mecín, hol hoódde íbaré, mecín, yá maincé taga dito tikkár mazé, giya tikkár ham beci goittó ela, hobija tikka hásotan. Tóile aññí hol uggúa diyum. E hol faibálla buli fuaye gór ekkán sai faraiyóre giyói, bafe fua cóñço biya goráiye, hol aijjó no de. Tóu fuaye farar mazé mosídor imamoré bisar diyé, "Añár bafe añáre hol dibo hoiyé, hol no de." Tóile fuaré mataiyóre hoódde, "Ó fut, diyum de íba ki?" Hoódde, "Hoi." "Ó, íba no hoitám buli tui góttu neiltí, íba hol no ni? Diyum de íba aré hol." Hol uldha fírai di félai de yián íba hol no ni? Allah tabaraka wa taala hoódde, "ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك." Tuáñre maribálla eto hol goré, tarár hol tarár fírai di diba, hol no ni? ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Hol goró, Allar loi hone ki faribá né? Subhanallah, ítarattú endilla aijjé de, endilla himmot beci ói giyé de, taráttu hoto dilla hotá ól neilé. Nobiye de tarár muúntu aiyóre Kuranor ayat telawot goillé, وإذا تتلى عليهم آياتنا. Nobiye zodi yór mazé aiyóre Kuranor ayat ól telawot goríle, قالوا قد سمعنا. Ín añára fúinni, لو نشاء لقلنا مثل هذا. Ín añára no hoói de, hoitám buli, yattún añára cúndor gorí hoi faittám, añára yó zani, bos no hoói de. Allah. Ín añára hoto zone ehón, ezzone muhándise gór baner hoto, ín añára zani así, ehón hoto ham niki? Ín bos añára no gorí de. E no gorár mazé tákse na tui. Ín hotá aijja hoódde no. Ín hé zobana loti. قالوا قد سمعنا. Fúinni, añára agolóti fúinni. لو نشاء لقلنا مثل هذا. Ya Muhammad, tuáñr dóilla kissá ín hoibálla añára to thaim nái de asole, añára mocgulin. Mocgulin biyec, rasta fúça boi táke yíane mocgul. Ya subhanallah, hodún e zobanar mazé endilla fuain hodún baire de mocgul, 24 saá. 24 saá, 24 gónta ite mocgul. Bafor hídmotot nái, maar hídmotot nái, koumor hídmotot nái. La wazot wala duat wala nuwazot, hono hamot nái. Ite mocgul 24 gónta hamot. Ham ki? Rasta fúça tiyai tákon. Rasta sóñi gorón. Eén uggúa ham asé né billah? Rasta fúça sóñi gorón, e goromor mazé gam zorer, zer fuaindor madrasar mazé zer sóñi gorón, kán háris amot dekké fan. Tóile ya ikhwani, muckil asé. Tóile ítara hoódde, لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. Ya Muhammad, tuñí hoóde kissá ín beggún agor zobanar banauthi, agor zobanar hotá ól tuñí takrar goródde yala. Aró hoódde, وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Hoódde, ya Allah, zodi Muhammade hoódde hotá ín hásá de óile. Ó Allah, Muhammade hoódde hotá ín hásá de óile, ó Allah, añárar hedayot gorén hoó no foittó. Lekin guañr hoóde íba guañr. Hoóde maincóre zeto fiçe, héto guañra beci goré. Hoóde zaré bóle hotá yé no, taré mare yé no. Hodún héndilla manúic. إن كان هذا هو الحق من عندك. Ó Allah, zodi hotá ín hásá de óile, tuñí zodi Muhammadore hók nobi banai de feçáiyo de óile, إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. Ó Allah, asmanottú añárar uore fattór nazil goró, fattóror zor do. Ekké fúrai zaigói duniya yíanottú. Zodi hók de óile fattóror zor do. أو ائتنا بعذاب أليم. Agor zobanar edún maincé azab faiyé buli hoór. Ó Allah, añárar ebbar kualor mazé nái azab ín, añárar kessú do azab. أعوذ بالله من غضب الله. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Allaye tarár uore azab keéngorí nazel goríbou, tuñí fara yíanot tarár fúañti asó. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Hítara istigfar goréde manúic asé, aññí keéngorí tarár uore azab nazel goijjúm. Aññí eddúrot tíya goráiyi ضرورة. ليش ضرورة؟ Istigfare keéngorí azaboré duré gorí féla de. Istigfaror ki ki faida ól asé? Istigfar, ó báiyain ól, aman. Honó zagat, honó farat istigfar asé, fara yían amanor mazé asé. Héçe uggúa maincé istigfar gorér, farailla thíya beggún amanor mazé, cántir mazé asé. Ze farattú istigfar uçí giyói, hé farattú amanó uçí giyói. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, dóriyaré hoó no forer, ekkán cis onora háyal goró. Ehón hodún maincé dhoradde ekkán hálot agiyói, hodé Mokkar mazé ehón bicí dhor lager. Keéngorí dhor yían dilottú neela félaitam, أكثر من الاستغفار. Bicí istigfar for, Allaye tuáñre aman dibou, tuáñre Allaye cánti dibou, بإذن الله. Fen, مسجد التابعين، حق مولا شريف. Allaye toufik dile, incáallah, aiyédde yomul isnin, Tabir Faror tuillar mazé Molla Córifor mosjid asé de yián, Mosjid Tabiin. Incáallah, biiznillah, Allaye toufik dile yiánor mazé doloiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله.